Té, zot i koné, kréol la, la. Bien na tout kalité la kouyoniz dan son tèt, li. Non, parske néna in ti zenn fi, in. Èl té fini marsh in pé, in. Tout kalité lavantir, èl té fini konèt, èl. Mé, in zour, in Shinoi i vien rouvèr in boutik anba son kaz. É lo Shinoi, lé sélibatèr, li lé ankor zenn, é larzan i mank pa li. In foi, ti mamzèl la i rant dan la boutik, Shinoi la i di aèl : « Plin zoli fi sa, in, amoin la kontan marié avèk ou sa. » La di : « Lé bon, vien oir papa avèk momon dimansh. » La di : « Lé bon, dimansh proshin, ma ni azot. » Dan la semèn la, Shinoi la i demann demoun si sé in fi prop. Banna i pinn ali, i di ali oui. Dimansh proshin i ariv, Shinoi la i sava la kaz de fami le fi. É li lé dakor. Alor, la tout le fami lé dakor, mariaz lé pou semèn proshèn. Mé la fi, in, koman la di azot, èl té fini marsh in ti pé, in. Alor, la lé pou aprémidi, le mariaz fini lé pou aprémidi la. Mé dopi le gran matin la, la fi la prépar in ti boutèy favirol pou pinn le dra aswar. Zot la fini marié, le soir i ariv, fi la i mèt in ti boutèy favirol la dési tab de nui. Apré zot i fé sa néna pou fèr. La fi i kriy la : « Zay, zay, zay ! » I fé, i fé, i fé mèm. Apré Shinoi la i dor. Le fanm swadizan fi la, èl i pran in ti pé favirol, i fann dési le dra. Mé dési tab de nui la, èl i pans k'èl la fann vréman favirol, èl, dési tab de nui avèk in ti boutèy blé métilèn. Alor la tronp boutèy. Gran matin, èl i lèv avan Shinoi la. I alim la limièr, é èl i oi son fot. Vit, vitman, in ti pé favirol. In ti pé de tan apré, Shinoi la i lèv. Li gard in kou dra la, la. La di : « Ki, momon, yèr soir la, moin i donn aou paké, aou kriyé, zay, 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 zay. Aou pa gingn di amoin le